Rasmus Berthelsen, Guuterput qutsinnermiullu pinngornera. Oqaluttuaraliaq maanna tusagassarsi Ulloriannguaq Kristiansenip 1940-kkut qiteqqusimalerneranni allagaraa. 1948-milu juullisiutinut ilanngunneqarsimalluni. Juullisiutinut ilanngunneqarmat ima Ulloriannguaq Kristiansenip aallaqqaasarsimavaa. Rasmus Dom Josua Bertel Berthelsen inunngorpoq juulip ulluisa qulinganni 1827 Amerlumi imaluunniit Sisimiuni. Toqulluni januaarip ulluisa sisamaanni 1901 Nuummi. Qallunaat ajoqersuiartortitat ilaannit Vandanimit Stenbergimillu atuartinneqaqqaarluni Danmarkimi ilinniarpoq 1844-miit 47-mut. 1847-miillu 20-innarnik ukioqarluni Nuummi ajoqinngorpoq ilinniarfissuartaamilu maannakkut provstip illugisaani ilinniartitsisunngorluni. Nipilersorneq, erinarsorneq, silamiut qallunaatoortitsinerlu ilinniartitsissutiginerullugit. Nuummiunit ajoqimik taagugaavoq, asimiullu taasarsimavaat Kikkik. Atuagaalliutit 1861-imi aallarneqqaarmata imassaanik 1874 tikillugu aaqqissuisuuvoq, tussiusiortuuvoq erinniortarlunilu. Taaneqartarporlumi Kalaallit Nunaanni taalliortut nuannarisaanersaannik. Taallaataanit erinaataanillu Guuterput qutsinnermiu pingaarnersaavoq. Berthelsenit pingaartumik Nuummi siumugassaasut siullersaraat. Uuma Allagannguup siunertaraa meeqqat eqqarsartaatsimikkut inerinnerulersut angummik taassuminnga nunatta oqaluttuarisaanerani pingaaruteqartutut oqaatigisinnaasatsinnik ilisarinninnilernissaat. Sila isseqisoq aputikkut seqqulaartuinnakkut sisoraasarlunga aallaqqatsisimaartillunga eqqanni inuisaqisumi suna tamarmi nipaalluinnarpoq. Arfineq qimmoritsiannarsimagaluaraa qaammassuaq qaqqat ungataannit alakkaateqqammersimammat allaaqqeqaluni qaammatigilluinnarpoq. Ulloriannguillu qilammi unnulernerup pianik taartissimasumi erseqqareqalutik uisorilasuinnaapput. Qaqqarsuit inngii papanersuaq alanngortanillarlutik taartissimapput. Qilammut arsarnerasaaqisumut tikkuartuussisutut illutik. Qaammatillu qinngorsimanerata aput eqqanni qaallorilluinnartoq qillarumisaartunngortippaa silap nipaallisimaruttorfiani ilunnguminanngitsuunngitsumik. Aap, suna tamarmi nipaatsoq, eqqissinartoq, kisimiilluni eqqarsaatit silarsuaanni timmioraarnissamut naleqqulluinnartoq. Qaqqannguaq qaqeriarakku ingerlaarnera naammagilerlugu qaanut qeqqippunga ajaappissakka uninnut illuttut nanorluarfiliullugit. Tassanilu qeqarlunga pinngortitarsuup qaammatigissuarmi alianaalleruttorsimanera umerortillugu eqqarsaatigilerpara juullisiutinnguaq nalunngeqalugulu ataqqingaartagarput Guuterput qutsinnermiu. Eqqaasap taassuma taama tikeriataartigimmanga tupiginngilara. Juullilerpormi. Pinngortitallu pissusia. Unnuk manna isigisara eqqissinarsutsimigut juullilerneranut naleqqulluinnarpoq. Eqqarsaatip tikitsisima sunningaarmanga avatinniittut tamaasa puigortutut ippakka. Angut ataqqinartoq taallannguamik taassuminnga sanasuusoq isigilersutut ippara. Soorlu nammineq inaani isersimallungalusooq. Ini anginngilaq itsarpaluttunik torersarluakkanilli pequteqarluni. Kissersuutaalu teqeqqumi talerpiata tunginniittoq issunik qisoqarmat naamajuminartumik inip ilua issorsunnialaarpoq. Angut isigisara nerrivinnguami allaffigisamini issiavoq. Pappiaranik saarmioqarluni niaqqilu illuttut assamminik patissimallugu nalunarani eqqarsaateqaqisoq. Issiavoq aqaguagunnguaq juulli pillugu ilagiinnut oqaluusissani allanniarlugu. Allagaqangaarsimanngimmallu nalunanngilaq sulinini kipitiinnarallarlugu takorluugaqartoq. Inip ilua kiakkaluartoq timmiaqarpoq qernertumik annoraartalimmik. Niaqualu sikingasoq qeersuuvoq ataqqinarpalulluni. Assai amequsupput. Pissusiami tamarmi utoqqarpaluppoq. Takorluugaqarnera akornuserusunngikkaluarlugu piumassuserinngisannik querasaarpunga. Kigaatsunnguamik qiviarpoq isigilertoriarlungalu qungujulluni. Kiinaa aatsaat takullualerpara. Utoqqarpalulluni amequsuppoq saluttuulluni. Iseqarporlu tungujortunik qaamasunik annuppaluttunik. Taamaattorli aamma saamarpaluttunik. Qarnatalu aalajappaluttup suli ataqqinarpalunnerulersippaa. Inuugujoq, inussiarnersumik oqarpoq. Naallu siornatigut takunngisaannaraluartugut nikuilluni ilisarilluarsimasamisut talikkut tigullunga ingeqquaanga namminerlu issiavimminut ingeqqilluni. Iseqqaarninnilli suli qarluallassimananga ingikkaluartillunga ingallunga oqaasissaaruppunga. Angutimmi taassuma eqqartorneqartarneragut paasitsialersimasama akiani issialerama oqaasissakka artulersutut ippakka. Namminerlu oqalulernissaa naalaaginnarlugu. Paaserinnguatsiarpara suna pillugu aggersutit. Nipaaffiginnarsinnaanngilakkillu inuunerma oqaluttuassartaasa ilanngui naakkaluartumik ilinnut tusarliutissagukkit. Avani Amerlumi meeraallunga ilitsorilerpunga. Qatanngutigiialuuvugut. Angajoqqaavullu piaartumik toqummata iliarsuttut ullut nuannersuinnaanngitsumik atorsimavagut. Kaapajaarneq atisalunnerlu inuuffigisariaqarsimavagut. Annerusumillu inuit allat ikiuunnissaat isumalluutigisaralugu. Aniissaguma qarlippaakorsuit ataneqanngingajattut naakkinnissutisiarisimasakka atorlugit aniseriaqartarpunga. Anikasittungalu meeraqatima tamanit tamaanga ussagarlunga suaartalissapput. Takussagissi makittatsinneq, qarlippaaliusi. Massali atisakasiit taamaattut atortillugit makittatsinnerpalaarunnaanngivikkaluartunga. Immaqalu aliortugapajulluunniit assiginerugaluarlugu. Kiinannguakasiga ermiuisara ipikujoqalunilu sallukujooqimmat. Qanganisakujuit eqqaalerlugit oqaluttuartoq sallaatsunnguamik illariarpoq. Ukisilertorlunilu. Taavalu nangippoq. Taamalu salutsigalungalu kataassimaartigigaluarlunga atuarferusannguatsinni qaqornikut ilaginngivippakka. Ajoqersuisuma ajunngitsut iluatinnaateqarnera takuaat. Qallunaat nunaannullu avalitsillunga ilinniariartortillunga. Qallunaat tappavaniitsut ajunngitsorsuarmik pivaannga. Iliarsukasittut peroriartorsimanera massa nalunngikkaluarlugu asassorneq ajorpaannga. Ilinniarninnilu tamatigut ikiortuinnarlunga. Ineramalu maanga Nuummut pisinneqarpunga. Ajoqitut ilinniarfissuarmilu ilinniartitsisutut sulissallunga. Tamatumami kingorna inuunera oqaluttualiaannartut ippoq. Nuliaqalerpunga qitornaqalerlungalu. Uanga iliarsunnguakasik mittatilliissutaannarmik makittatsinnerujunnaarlunga eqqortumik makittatsinninngorpunga ilaqutariinnut ittunngorlunga. Guuti qujanarsili tamanna pillugu. Massami qitornama ilaannit assorsuaq aliasutsinneqarsimagaluarpunga. Ilagiinnilu suliffigisanni qullersarisannit tamatumunnga pisuusutut tikkuarneqarlunga allaat. Massami ataataagama qitornannullu perorsaasuullunga. Guutili qujanarsili tamakku tamaasa anigorpakka. Guutimit perorsaasutut aqqutigisaasullu siunersissaanngitsutut ajunngitsutulli isigalugit atortarsimagakkit. Pingajussaanik nipangerpoq silammullu isigaluni. Isai nuannersumik takorluugaqarpalulersutut qungujullatsiarput. Kiinaanilu amequsuttumi meerarpisassumik pilluarpalunneq ersippoq. Taama inuunerma misilittagartoqisup oqaluttuassartaa naatsunnguugaluamik tusartereerakku suli ataatsimik oqaluttuassaqarpunga siornagut kingornagullu anisissimanngisannik. Oqaloqqilerpoq qiviarlungalu akuersaarpaluttumillu sikiimigama appippoq. Unnuit arlaanni juullileraa inimi tassanerpiaq issiavunga oqaluusissiorniarlunga. Nuliara qitornakkalu tamarmik innareersimapput siorpallaallattunnguaqaranilu. Isai takorluuerpalulerput. Sila qaammatigippoq suialaarninnguaqarani. Silatinnilu ullorissat arsarnerillu allanngorartuartut isigaakka. Juullileraluartoq inuit amerlanerit innareersimammata illut arlaqanngitsunnguit kisimik qaamapput. Unnungaatsiareqqimmallumi. Avatangiisima eqqissinarsusiat sunnerneqarlunga allaatiga ilillugu nikuippunga. Igalaallu saavannut qeqqikkama naalungiaq silarsuup tamarmi naalungiaa itsarsuanngorporli inunngortoq eqqarsaatigilerpara. Takorloorpara naalungiarsunnguaq piitsoq inissaqannginnamiluunniit nersutaatit akornanni inunngortariaqartoq. Massa Guutip ernerigaluaraani silarsuarmullu annaassisuugaluarluni. Piitsuunermit qulangersimaneqarluni alliartorsimavoq silarsuarmit inuuffigisaminit sianigineqanngitsutut illuni. Naggataagullu erloqinangaartorsuarmik toqusariaqarsimalluni silarsuaq taannarpiaasoq pissutigalugu. Massali ernioqqaarmat savanik paarsisukuluit Guutimit tupinnartorsuarmik takorloortitaasut ornissimavaat. Pallorfigalugulu unnersiutigalugulu taamarluinnarlu kunngersuit pingasut iliorsimallutik. Tamakku eqqarsaatigitillugit nuannaarnerujussuarmik tikinneqarpunga uagut kalaalikuluit pinngortitsisup pisussanngortissimammatigut taaq Inoorlaannguup taassuma inunngornerata nalliuttorsiutigineqartarnerani peqataasinnaanngortilluta. Pingaartumillumi uanga. Piitsuullunga inunnillu soqutigineqarnanga alliartorsimasunga kiffassamisut qinersimammanga annaasisunnguarput pillugu ilagiissaanut oqaluussisunngortillunga. Taama oqarlunilu angutip qeersoorsuup isini qujaniarpaluttumik qummut aarlortippai nangillunilu. Suli qeqarniarlunga uernaammersutut misigalunga nalaasaarfimmut uunga issiaffigisara tikkuarlugu. Innarpunga aangaatsiarniarlunga. Soorluli suli sinilersutut innanga qulinnik erinnamik tusarnerluinnartumik tusaasaqarsorilerpunga. Aallaqqaammut imminut assortoriaraluarpunga siutima sanarroortitsinerannik taamaassoralunga. Tassuugunnguarli paasilerpara tusaasakka sanarroortitaanatik ilumoortumik piviusut. Nipit tulleriiaarpaluttut tusarningaartut tusaavakka. Taallaanut allaat tamaasa erseqqarissumik tusaallugit. Nipi aanngasippalukkaluarpoq sallaalluni paatsuugassaananilu. Guuterput qutsinnermiu naalannarsingaarli. Nuna eqqissineqarli. Tipaatsungaarillu inungaa annaffissaqaleravit. Illernartoq Guutiusoq qilammi naalagaq. Pimmat nunarsuatsinnut nuannaarneqarpoq. Inunni annattussannguleramik. Taallaq erinarlu tusaasakka imungalaaq tusarnaartillugit timiga eqqissinermit nunamiorpisanngitsumik avatangerneqarporlusooq. Sallaatsunnguamillu aanngariartorpaluleramik soorlumi maleqqusaartutorluunniit silaannarmut qangattaatingajattaraannga. Sininngilanga, naluarali aamma eqqumanerlunga. Kisianni nalunaaquttap issarpalunnera erseqqivissumik tusaavara. Nalammersoraluarlunga nikuippunga paasillugu ilumut piviusumik inngilerpassuit annaasisunnguaq pillugu tussiutaat tusaagiga. Atalu uannukuluk pilluarnartup angissusia. Nikanarsutsimi alliartorsimasunga Guutip tusarnaarsinnaanngortimmanga. Qilaap inuisa Jiisusinnguaq pillugu unnersiutiginnillutik tussiutaannut. Allaffinnut ingeqqikkama erinaq taallaalu tusaqqoortuakkakka allappakka. Soorlu maannamut allaat ilagiit juullimi naalagiarneranni atorneqartartut. Guutilu qutsavigaara. Uatsinnukuluk ajortiliusunut avaaginnittorsuummat. Angutitoqqap ataqqinartup oqaatsini pilluarpaluttumik qungujulluni naavai. Ilitsorilerpunga ininnit soorunami nikissimananga. Qeqarlunga qaammassuaq kisiat nakkullugu. Sila suli taama nipaatsigaaq. Qaammat qullarujussuareersimavoq, paasivaralu ilumut piviusumik takorluuisunga. Angutitoqqap oqalunnermini oqaasiisa ilaat siutinni isussuppalunnertut tusaajuarpakka imaattut. Piitsuunermit qulangersimaneqarluni alliartorsimavoq. Silarsuarmit inuuffigisaminit sianigineqanngitsutut illuni. Naggataatigullu erloqinangaartorsuarmik toqusariaqarsimalluni silarsuaq taannarpiaasoq pissutigalugu. Kussangajaakkullu sisulerama timiga tamarmi pilluaamminermit oqilisinneqarporlusooq. Eqqarsaatigilerakku juulli ilumut juulliusoq inuit tamaasa pillugit Jiisusinnguup inunngorfigisaa.